Supa oleng olaing'urani lang le Sidai TV enkolong oo ntarikini 5 olapa li4 olari loo 2022 enkoroki oolomon. Ore toolomon likinchorita enkiroshi kuna saai enkewarie naa kelimu lomon nchere ajo eibalakinye olarikoni lorkioma le ODM Raila Amolo Odinga ilaramatak loosuam ajo kelo ailepunye eramatare enche epik esiana ooropiyiani tenkaraki naake ngolikinot oshi naa keima ninche toolubot napaasha tiatua ele osho. Lomon kulo oimaka ilo arikoni naboisho orkioma le ODM Raila Amolo Odinga egira airo temurua yioloti enaa Kakuma te kaunti e Turkana nakata peyie eparan ina luboto olosho. Eibalunye naa Raila ajo ninye ake oyiolo ngolikinot oshi naa keima ilaramatak loosuam tiatua ele osho, naa ore peeku eishooki erishata ometaa orais lele osho eimu engelare oo ntarikini 9 olapa le isiet olari loo 2022 naa kelo asipu katukul tenguton eramatare oolaramatak loosuam toolubot napaasha tiatua ele osho. Eitukuja naa Raila lelo aramatak loosuam tina luboto olosho tenebo sii olosho telulung'ata peyie epuo aang'oroo ninye tengelare nalo apon dukuya tele ari. Kulo omon eimaka ilo arikoni naboisho orkioma le ODM egira airorie loopeny ina kaunti e Turkana. Tumesema kwa upande wa wafugaji tutaleta bima ya mfugo, livestock insurance. Hiyo tutaanza mwaka huu. Mwaka huu tutaanza bima ya mifugo, ili hata kama ng'ombe inakufa, wewe mwenye ng'ombe unapata pesa yako. Ore kimpang'ro lelo omon olaing'urani lang le Sidai TV naa kelimu irkulie omon nchere ajo kenarikino naa keitodolu olosho le maa naboisho enye tengelare kitok ele ari amu inakata ake epuo aagelu ilarikok oopuo aitabaiki ninche eramatare naishiaa nisulaki toombaa naipirare maendeleo. Ore egira airorie Sidai TV orkansolai liapa Ole Togom neibalunye ajo meishiaa nejing'aki orgavanai lena rishata mbaa naipirare siasa tenkaraki enchalan enye naa keitodolua toombaa naipirare erikore tina ake mbaa naipirare eramatare oloopeny e kaunti enkare narok. Embaye naa keibalunye ilo arikoni ajo keishiaa neing'orisho olosho lormaasai nisulaki loopeny e kaunti enkare narok tengelare natii dukuya ninche peyie epuo aageliki ate ilarikok oopuo aitabaiki eramatare torrekie oishiaa. Ole Togom na Manyar Melili nara former councillor ata di vice chairman le Narok County Council nata finance chairman. Ore ena rishata naa enkata e kura, etabawua erishata e siasa. Naomon irmaasai pookin lenkare Narok ajoki mainosa siasa osotua, mainosa siasa sidai, nikirrita ate niking'or enkop ang amu ore enakop nimikiata aikop neme enkare Narok. Naa ore amu eewuo erishata e siasa, naa ore oltung'ani likiata ele gavanai tenakata likiata, kiyieu ng'ole neiwuang'a ninye amu eewuo erishata enye nelo ayeng'iyeng'a, nisho yiok manyaaki aing'oru kulikae tung'anak lemenye oitoki alotu aitanyamal iyiok. Amu ore iropiyiani naagirai aitamanaa tenkare Narok naa iropiyiani naagirai aitayu e kaunti, ninye egirai aasie ena siai. Naa ore iyiok kira irmaasai, kiyieu ng'ole nikintayu oltung'ani lemenyikita likae tung'ani, oltung'ani sidai olotu aibung iyiok, oibung irmaasai, nimikiyieu siasa naponu aarie iyiok iropiyiani enkare Narok amu ore iropiyiani enkare Narok naa iropiyiani ang. Naa ina kigira aajo kira olosho le maa, eewuo erishata nayieu nikimbung'a nikior intokitin ormaasai amu ekira irmaasai pookin, nikiorikino ilorikan pookin otii enkare Narok, nikincho nkajijik pokira naapishana ashu isiet natii atua enkop enkare Narok amu kira irmaasai pookin. Nikiyiolo sii irkulikae tung'anak amu etii irkulikae oshon kake kiyiolo ketiu siinche intokitin enye. Nikining'okino irmaasai pookin taata aim nebo amu ine nenyor iyiok. Ore kishokino lomon oing'ua emurua bunge enkare Narok enkopkop te sub county kiti enkare Narok olaing'urani lang le Sidai TV naa kelimu lomon oing'ua ina luboto olosho ajo eisapuk enchipai tooloopeny e ward emelelo esujaki eretoto nainotutuo ninche enkitobirata orbaribara loloipangi tenebo sii olorwuasi eishoo ninche osenetai lenkare Narok olayanyiti Ledama Ole Kina esujaki naake enkomono apa eibalunye arashu natomonutuo lelo parakuo tenkaraki engoloto sapuk oleng naimaitie ninche toolarin kumok oleng. Eitu aikata eitobirakini ninche ilo barabara kake keetuo aatum naake eretoto sapuk oleng eimu osenetai lenkare Narok olayanyiti Ledama Ole Kina. Ore egira airorie Sidai TV tina luboto olosho neibalunye lelo parakuo ajo kelo aleleku eramatare enche onena murua onkulie murua naanyikita ina luboto olosho tenkaraki enkitobirata ilo barabara naa toolomon oibalunye lelo parakuo egira airorie Sidai TV tina luboto olosho. Joseph Olesharkoyo chairman eramatare Cooperative Association nikipuo apa aomonu orbaribara oikeru tololoipangi nelo mpaka olorwasi mpaka oloisoisho. Neirukoki apa yiok osenetai nchere karewaki ntae oltinka neterewuaki obo oltinka Alamisi. Nelotu aiteru esiai aimie torkasi neeku ikimpongesa yiok ledama olekina olchekut loonkishu nikijoki ashe njooki mayian olaitoriani. Ketii oshiake lekina tenebo yiok. Kaaji taa nanu Jackson Oleletenget naa yiok lelo loitobirakaki orbaribara atii ng'ole nanu inewueji naamanya nanu emurua olooruasi nikirrinyoki osenetai lang enashe nikijoki kajo idol ake enashe nekincho yie nikijo metamayiana Enkai nikijoki karibu melelo. Ore taa toonkarn ainei naa Musa Kiroku kitabaikitia apa nekiwuo apa aomon ilo kasi piilayiolou lina ramatare orbaribara. Iterua orbaribara etoosho nkilomitani naara are neeku ore propaganda naa neoshi naa enoomonko ore kiliki lewa pookin aajoki easita lekina esiai nememonko ena kibala nesipa. Piikira lenyena naa kelio irng'anayio lenyenak. Ekinatosha. Ore taa toonkarn naa kaaji Leintoi olole Sinteria atii emurua Nairur naa kara nanu chairman looltukutuki nikijoki ashe osenetai lang amu etedamua yiok tilo baribara lolooruasi amu kinoto anyamalu oleng kira iltung'anak le bodaboda. Ore ng'ole kidol eewuo ake oltinka nebolokini yiok lelo tung'anak lolooruasi nekishipa oleng naa kinyor ledama oleng nekitishipakinote oleng amu ore anaa apa nikitum yiok kaji enakop piitobiruni neitu aikata kitum oltung'ani oewuo aboloki lelo maasai metupuku sininche amu kikarrayie apa lelo tung'anak nerikinoi pii kake nelotu ng'ole olchekut loonkishu nedamu ajo kabolu kulo tung'anak otii olooruasi oloisoisho. Nekijoki ashe osenetai lang neishoru oltinka amu kinyor naa ninye osenetai lang kinyor oleng ledama lekina. Naa kaji Samuel Olenaiguran naa ore ena katopayiolo orkijiji lina murua natadua irng'anayio sidain oyawua ledama enakop nikitii amu ore oloisoisho naa enkop ninye nang'as apa arikino sirkali kake ore ng'ole pikipuo aipanga entumo nishomo enkang' enye aomon orbaribara nening'oki yiok nebau oltinka naa enkang' ai eim oltinka peegira alo oloisoisho naa kitejo ashe kishipakino amu olalang oshiake naa ore pikitum enkiti nyamali yiolo pookin naa kila oshi enikias amu ore peemua oltung'ani nenapuni torkuniyia meeta eneim engarri nikitejo ng'ole ashe oleng tenkaraki lekina ledama amu olchekut lang nikitadua ajo ninye Musa likitegelutua pee aitalang inkera e Israeli enkare nikitejo ajo ashe oleng tewueji netii peenyo ake nedamu yiok enaa peetadamua taata amu kira iltung'anak lotii Uasin Gishu iltung'anak otii ake naa enkai oshi naibung'ita yiok kake epuo ninye aaku tenebo yiok nikijoki ashe oleng neeku enenye esiai nikitejo ashe oleng kemayian Enkai tewueji netii. Hii ndio kazi ambayo Lekina anafanya. Baada tulipoenda kwake, tukaenda kuomba tinga aje atutolee barabara ya kwenda Loisoisho Oloruasi. Kwa siku ya leo kazi imeanza na inaendelea vizuri, watu wako na furaha, wanasema ya kwamba Lekina tosha, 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 tosha. Sasa sisi tuko sawasawa, tunaombea Lekina Mungu aweze kusaidia yeye kwa siku zingine. Ore kempang'ro lelo omon oipirare enchipai olopeny ina ward emelelo naa kelimu irkulie omon ajo eton ake aasapuk engoloto nagira aimaa ilarewak loongarrin tenebo iltukutukuni tiatua olduka lenkarna Narok emeetai eilata embaye naa keibalunye lelo arewak ajo keishaa naa kesipu serkali ina baye amu kegira aimaa engoloto sapuk oleng negira sii aitong'ojin biasharani enye oshi naasita ninche ilarewak looltukutukuni tenebo sii loongarrin ejo ekeishaa naa keya serkali eroruata esiokinoto egira anyamaliki ina baye tesiokinoto. Ore tenkolong oleng neibalunye oloitore enkop aa orais Uhuru Muigai Kenyatta ajo etipika serkali embarakinoto ooropiyiani naara esiana tenkaraki ina ramatare tipat oleng esuju ina nyamali naa keishakenoyioki toonkolong'i naatulusoitie pee etumokini aiting'ie torrekie oishaa tenkaraki enkiminata eilata naa keishakenoyioki toolubot napaasha tiatua ele osho. Narok lele saloi atii enkare Narok etaa duo eilata shida kitii duo ene saa 12 mpaka tina kata eton duo ake tukitum eilata naa nabo ake etii tenkare Narok pookin. Toosho olaini kuanzia duo tendaa eilata edukuya toosho kuanzia duo asubuhi neponunui aajoki yiok keishunye eilata nikintoki adoku aponu ena nkae ninasa yiok enkolong ajo olong mikinchu mikiyiolo ajo kainyoo nagira ayau ena toki amu itanyamala yiok oleng. Neeku atii ake serkali engurai ena siai eilata amu ore ena siai eilata nagira aitanyamal yiok oleng. Ore duo ninye kwanza ore ng'ole nikitipika noo 300 300. Pesho nitabau yiok town. Ore kijo matabau meetae eilata. Kitale eilata saai kitoosho olaini mpaka saai eton duo eitu kitum. Neton mikiyiolo enee kitum. Ore toonkarn naa kaji Alan nara olenkang' ole Sankok. Olee etaa eilata shida pii. Etaa toorpesho netumi. Hasa ore petrol station are naatii niputate duo mokure itum nafasi nilepa bei eilata. Ore saai elita eilata naa egira aamir 136. Naidol ajo bei eshumata oleng. Olaing'urani lang le Sidai TV, ore kempang apuo nkwapi eboo naa kelimu lomon oing'ua olosho yioloti naake anaa ele Eritrea ajo eibalunye erikore kitok ilo osho ajo etipika mbarakinot tenkaraki naake iltung'anak oogira ajing'u ilo osho oing'ua nkwapi naapaasha tenkaraki mbaa naipirta eseriani ilo osho le Eritrea. Ore eimu naake orministai oitasheki neduaya mbaa naipirta naake eramatare oonkwapi eboo tialo naake enjung'unoto enkipang'ata ooltung'anak tilo osho le Eritrea, neibalunye ajo kegira sirkali ilo osho anyamaliki mbaa naipirta eseriani tenkaraki iltung'anak oipang'u lelo oojing'u aaponu ilo osho, nisulaki toombaa naipirta eseriani oloopeny ilo osho le Eritrea. Itanapaki naa loopeny ilo osho le Eritrea peyie esuj nkitanapat pooki ooncheriani ilo osho tenkaraki enkibooroto mbaa naipirta enkarruisho tooltung'anak lilo osho le Eritrea. Naa lelo omon oing'ua ilo osho le Eritrea olaing'urani lang le Sidai TV oisho yiok enkiring'oto onkoroki olomon lang rook saai enkewarie. Nikishukoki iyie enashe sapuk oleng tenkaraki nitegela aing'or Sidai TV rook saai. Kaji enkarnai Ole Kanchwel Edward. Yaki lomon lenkiguran te seuseu nalulung'a te Sidai FM. So it's down to business here. Supa oleng menkolong e Jumanne ontarikini 5 olapa li 4 olari loo 2022 erishata naaliki ilomon oipirta enkiguran ekaji enkarna Milton Ole Salaone kiyie Perermerek Aubameyang. Ore kinterunye enkiguran e KPL olosho le Kenya naiguran enkolong e taisere naa kiguran mura lentim e City Stars otii erishata e uni tialo mura lentim e Ulinzi Stars otii erishata e 15 tampointi nara 26 tenaa kitasho saa naudo endama torkuroto le Nyayo Stadium. Ore mura lentim e West FC otii erishata e 16 naa kiguran tialo mura lentim e FC Leopards yioloti oleng anaa Inkwet tiatua orkuroto le Moi International Sports Center. Ore ake tiatua orkuroto le Moi International Sports Center naa kiguran mura lentim e Mathare United naa ninche obayie tina ligi tialo mura lentim e Vihiga Bullets otii erishata e 17. Ore mura lentim e Sofapaka yioloti torkumok anaa Barito Bamungu otii erishata e 12 naa kiguran tialo mura lentim e Kakamega Homeboys naa ninche tanakata otii esipili na table tiatua orkuroto le Nyayo Stadium. Ore mura lentim e Bidigo United niguran tialo mura lentim e Posta Rangers otii erishata e 5 tampointi nara 38 tiatua orkuroto le Thika Municipal Stadium. Enkiguran. Ore tidialo orpolosie tenkiguran e EPL olosho le Uingereza naiguranaki enkolong eng'ole nidong'o ormura lentim e Crystal Palace ormura lentim e Arsenal ngooli nara uni toromosori. Jordan Ayew, Philip Mateta tenebo Wilfred Zaha oisulunye lomura lentim e Crystal Palace torkuroto le Selhurst Stadium. Enkiguran. Ore tenkolong etaata naa kiguran enkiguran e quarter final e UEFA Champions League eiguran mura lentim e Benfica tialo ormura lentim e Liverpool tenaa kitasho saa ong'wan enkewarie tiatua orkuroto le Stadio da Luz. Ore tiatua orkuroto le Etihad Stadium naa kiguran mura lentim e Manchester City tialo ormura lentim e Atletico Madrid olosho le Spain. Enkiguran. Ore tololo omon oing'ua orkurroto le Tiadi Stadium ninye eidipie ilomon lenkiguran ayiewuaki erishata naserian ekaja enkarna Milton Ole Salaonikiyie Perermerik Abumayang. Eyaki yie lomon lenkiguran teseuseu nalulung'a.